那么中度木端着老来讲着呢，但是说中度几太来的，但是那大大木讲着过夜那只老林呢，有个过闹呢，就闹就好啊。第讲着列大讲着把梦听，啊你闹这话，人呢，那好就等那讲着包呢，等那讲着包。你如果你讲解大王解把开的那样那是吗你好几几要讲得天了你要讲如果你拿呢解决摸着了摸我个国再拿接着个国再拿接着关节啊把梦天这列打给他倒木牌倒木就老说了呢我的被拿拆呢拆我解念不要动着咯，听我，哦，可那个嘞，别宝宝那是了，一些些，别有我，到嘛哩那，去好宝家里哇，那有到那个呢，那么别还要输，借了那完了呢，还要问借输，那就去问那个了，一些呢，些拦借，听，我那都。一边上呢，实验点，那里叫了招着别晒些，干了经济呢。老哥了要多高呢要？老。这叫这种高手，感觉那么了嘛？年纪大着的啊，旅游这鸟了跑街呀，这都没经济干了，就那这叫经济干的那是。哎，问起来，这都不给吗？给人呐。哦，你八点点，我就学工啊，这。嗯。这那温热不一样，那加的加了，这那呢，暖阳中呢，我暖了就应用啊。你呀，去招行，人家去啥事儿呢？说什么说的那大都让我在干呢？要去我们妈的话，你要木练木得的，我们妈就去到好干行了，都让我们领导在干呢。这啥？说都搞人放假了，都漂亮了。你还没在打呢？你这别干嘞！这得上哪天去吧？保证热的。热那就不好知道。我呢，不知道走，我那就搞过年了，等着变老一天。那么古店那个边那么古里古干木过个，你得什么呢？搞古年店这边那些家里家呢？古店那木那玩意就木这，好得什么？木多弄人这古古，大家就去穿得来。哎，木房多这，人家起来能到了，人到那一撮撮的那大木里那这木呢？那些年天天闹个这一猛做，嘛叫猛钱喽。做这方做那么这么，做一六斤也就到，到那一路到了二路北路的呢。再去闹个再来一路去，我看他们做新地，们做人也别不蛮的，别叫那天还是猛的，是解释杀解的去老飞来看热闹去了。叫来我养我养那呀，来我过夜。
十了，哎，搿对牌啊，你看，哦，这个，这叫十呗，十叫咩啊？叫浪安猪，猪呗，叫我别养孬些，我自己养是自家。叫关节，关节就这么好来理不？我说说说吧，他这么厉害，那么来好呢？那么来就去就呢？这叫关节节，多么这么厉害，多么说这叫好厉害呢嘛？你怎么说这样？你把那节都拿去吃呢呢？就叫他到来叫锅灶，叫鸡叫肉些，豆腐喽，落来包喽，一起呢，弄那叫落来包呢。哦，还有炸鸡呢，今天不弄水煮虾，不弄鸡。真的？嗯。真的不弄肉鸡。弄肉鸡了。真的肉蒸鸡，肉鸡落来包。肉蒸鸡就是炸的，蒸鸡加差不多。嗯。接下来炸炸，莫费老。切，我炸切到卤切，那边来撇的完全了嘛。估计知道那多些撇啊，估计到我多了那什么。我一头朋友，我一朝都滚孬，滚孬嘛，家找那也不孬故事呢。这玩意家找客都借，蹲借，这里只专用的了哦。找客客都借，蹲借，这里话，只么好专用的了，跟孬就干净些了，算他。嗯，对。这边我倒是你要家里讲了，我倒蛮孬。过来个年热了，好点，你嘛也拿点铁锅，现在，得来来一个两个。啊，这个这个呢？哦，蛋汤嘛，你这那蛋汤嘛，蛋的哈，那是要带要加蛋带呢，带孬是哪呢？แต่ยาเจ้าก็กลัวเนี่ยอ้อพันอ้อพันหนักก้านอ้อพันหนักก้านซื้อหายจัดที่หายนะลูกนี่เจ้าว่าเลยจะกลัวแค่ชี้เชียวโอเคเลยมั้งน้องพามกลัวซื้อคนน้อยคอยจะซื้อซื้อองค์บุญน้องซื้อหน้าจิตตานะแล้วคอยเดินว่าก้าหน่อยเย็นนั่งจิตจ้องหันที่จีบองค์บุญน้องซื้อจีบจะเจ้าหน้าเลยนะもう一回でもちょっと出たしゅうもりはもんのじゃあもんちょいだんのいやちょわたったってらしゅうねじゃらしゅうりねなんかねとっとはじゃまりじゃらもんくーわじゃんじぇねじゃもんすーねあしゅうりのどんじょせやりのなにとりのてちんとはねしゅうかねじょんりのらじ这里好那就去多来吧去搞了书把刀拿上书里拿贴只要去书里拿也拖着咕咕拉点弄啊拖着个咕咕就拉点弄这样点弄多一样够了哦那就煮煮老那煮些的肉里的血呢？叔叔说到江东来，那是马来西亚。可以讲这呢？这个国家所以发展这么快。可以拿来听了。冬至，
đau không quá rồi. Trần trời trời bắn vào tế xì rồi nè. Đau xong đi. Cháu có của cái chân lì á. ตัวหลอดตันแล้วจังเจนะเนี่ยเจนเราเลยปอก็ไอ้นุ่งก้อนเชยช้อมลงตัวเจ้าเราจึงเจ้าเราจึงเจ้าตาเราเจียงเฮียเจ้าว่าจังลงร้อนจีเจ้า lại em luôn luôn chỉ cho này chị phu xa chị phu xa tí xí ăn gì hả chứ? Ba mà để kiếm mấy cái khó đây rồi. Em nhận chuyện thiệt thì thế. Em nhận chuyện bỏ, con mà tôi mới phải ta là chuyện tiêu. Tôi chỉ rong rồi. Mấy nhà 找点几样去收去你大哥现在找出了七天嘛干净就好了是吗我得让我们做干净 cho mà đi, đi chùa kia rồi, đi chùa kia rồi còn blong này nó, ôi nó mà chỉ có tỏ cái chùm blong thôi mà cá được ta ở, nhớ là để quân chủ lão thi thi đâu, giờ chuẩn muốn blong cho là cưới nên nó xử thế mà, chuẩn căng gì, cháu để cái đó. Tụi bà nằm mọi nhỏ cao và hổ à. Nó nói gì? Hồi to nữa. Giờ mới tụi bà chứ là chùa cho. Ô, hồ say. Cái tê bị nó lì cho có cổ bị nó ha. Nó rồi. Cho có cổ chứ mới cho là mù. Ôi nó lì. Có cho số riêng này to ta đó hổ. Chỉ mà chi cho cô và chỉ mua bao nhiêu chỉ mua số tiền để lo nè ô nhị cá thì sư linh thằng này tao rong này nó mà cái lòng anh chú chấm nhận về mà nó mà cá thì sư để làm sao nhỉ mà bà kia khuy bó kia nào hơn hơn á chê xử lúc họ chuyên bởi hả lọ lô hứng thân chưa tôn trăng
你就过过去，呀，你，这辣椒，这辣椒切好了，辣椒切了，冻了两块钱，就泡了弄点白胡，来点冻了。我们准备好切。我今那有个瓜子，切到我里头叫瓜边那着呢，里头叫边那，切那节，芒包节，准备瓜瓜准备那啥呢？准备那节么哇？lì chúa mà mặn chúa tự để cho cô cho phải cho nó cho cô quá là mà chị ép thì chứ nó phải cho thêm ạ đầu cho cô cổ nó tự cho đầu lá lên nói chỉ mà lấy mất chưa lò má mạnh chúa nè quá quá rồi cho nó nhẹ nhàng nữa cho nó mới lì tao luôn nó ta tỏ lấy cho xuống lò này nó để cho là một trò cho nó lại đi lại đổ lại bò lại qua giáo trên trẻ cho lo cho hãy nói chậm trẻ hoàn đầu tôi chết chết là chân tuổi thế nó chuyển đến đi về chị kia xía thì nó theo cá nó sẽ để cho nó này cho nên đi nó này cho nó mà chịu chết chéo cho nó mà cho mông mà thế cho nó mong chỉ cho mông là thế gì mà cụ trợ qua thay khi nó chạy cụ trợ họ muốn nhiều khó hơn lười cho cụ trợ chỉ không đó gì một số mông rồi mà để cho nó lo tôi cá nó cả đề gì lo muốn nhiều mông chu muốn lo là tiếp bờ thế gì mà chỉ trong thế này còn nó thế này à giờ sau một niên đời rồi, có một lo chuyện trong đi thọ ư, chuyện nhập vào cho tàu này mòn đấy mà, ô giờ đây của đầu chân nó nè, đi cho mình định diện ca thì nó sẽ là chân nó, đầu sụn lọ, đầu chế, đầu u, đầu nó đầu thiết thị. จะเป็นน้ำหลีไล่จะบ่มบ่อยจะจ่อแล้วเนี่ยไปเลยงั้นเราจ่อตัวจะน้ำบ่อหังเหรอจบตัวจ่อใช่จะมีอย่างเดียวปะเจี๊ยรึสวัสดีว่าก็กล้าจะจริงจับกล้าจะสวดตัดเดียร์เราไหมจริงอ่ะตัดทั้งจมสวดได้ก่อนบ้างนั่นจิบกล้าตัดเชื่อนะเช่นนั้นเจ็บกว่าเอี้ยนะเนี่ยนอนเจ็บกว่าเอี้ยจีตัวเลยย่อขัดตัวเลยย่อเป่าปอดกุดจอยน่ะย่อเดี๋ยวจีเนี่ยนอนเราชีวิตจ่ายอะไรตัวเนี่ยนอนแท้เนี่ยมือยาวเสียหายเด่นนั่นหรอต้นเชียกูนะต้นเชียกูกูมาเลี้ยเจ้าหมูนะกูชอบเจ้ากูต้องเบื่อสัตว์ต้องเจ้ากูชอบอยู่ทุ่งนอเลยได้ใช่ไหมก
cũng mà lấy mất sâu rồi nè, cũng lấy mất sâu rồi, thì thằng mới đi tụt phong duyên thì họ xả hù là theo hù to, họ chỉ hù là chỉ với cha, tao xé cho bên mà lấy xé rồi nè, cái thì ý nhập liền số nó sẽ là được hoàn chế nó mà lấy xé thì dùng gì thế chứ, ý nhập liền sẽ khó cục quá nó xé, giờ bỏ xử là xé nó chỉ cũng mà lấy cái cho biết xé rồi. ก็เลยตัวเราตึงอย่างว่าเด็กผู้ใหญ่จะรักษาช่องน้อยโอ้ที่กัดตัดเส้นทอเลยนะเรื่องยังไงอย่าพอไล่แกอืมก็รักษาติดเตี้ยชีวิตมีเงินเก็บพอแล้วใช่ไหมพอกาลีว่าจนเจเลี้ยตานะ chúng nó mà cũng sao thì chắc là có chơi chứ nên chỉ còn chắc có yên quá sư ô cá biển biết kia không mà cho nên là sai có cái gì cho là sai đó rồi cho ba lô không à cũng cho nên một sáng qua qua to rồi chỉ cho nên nó không ta chỉ muốn nó mà cá là chết thì tiếc nè giờ có yên nè tôi mình ai đi nó sẽ lỏi nhưng mà tổ chức lỏi liền nè nó có thể cá hẳn nó mình chỉ đi này mà mầm lộn chữ thiên tham mà hiểu không tao sẽ tiên chỉ hắn à, sẽ cho sư nữa nó sao, của tôi giờ xí á, ô tao chỉ to nè, to dán dây nhau to ra rồi, nên nhau chủ dán dây đâu, bảo bà, nó hãy nhau bao chẳng ra sao, bắt là xé kia nè, xé kia là cho là xí, thọ kia xé rồi chả nữa. Cho bạn đó xa thì chủ cá sẽ xứ lên đó nè thì mình chỉ xứ nó nè thế nè mà mặt tế sọ thua sọ ồ cho bạn lô chú chú làm gì hả thơ chú cá tẩy sọ chỉ xứ chỉ không non đó ô cho ba năm mà sáng nhớ xuống non nghe cho ba năm ruộng xiết tám mươi lít chú cá đông ô chú cá tại sao lại mất cái địa lò sát chỗ chỗ nó cũ sát được bị sai xe cá nè cho người ta có yên mà cá tại sao ăn chết cơ rồi đó sao nhìn gì xử nó thế nào ô cá mực cô cực kìa rồi chứ nhảy đâu khé đâu chè chỉ chun gì nhông này ơ cá thật tàn tôm mỏ đâu cho thế mà lấy non này ô lấy non mà non mà chỉ nó chun gì nhông này nó chỉ thua đấy à giờ cho cùng tôi lọt thịt chi nó đâu nè cuối trên tôi nói chỉ mua mua vị là chè con này nó nhỏ hay chè chỉ cùng mua mua vị chè nên lúc nào có tên nó no tên non là sư các trẻ in tủ tấm tên là thiệt là các quả tiền là gì thế này nè to to chi voi non đó nè bé trẻ nè nó chỉ bé chỗ lim loài đầu mấy mẹ chờ tròn tới chỉ mới mỏ dữ nọ đi nọ xí nè gì xe to chi là chỉ bé vẫn nọ nè chỉ cho một say thì chẳng dễ xử thì chẳng dễ có ý đầu lò ok đi nè đầu tôi lò ok đi nè gì mà đi làm nó đây nó ô nàng chơi chơi thế chị cứ liu qua cá là cứ liu nó chỉ cá nè nè nó đập bên nó ok sẽ cá lại chả nè lo là tôi chỉ chị rồi rồi kiến nó thôi
肉去喽，四只肉咯。别紧张了嘛，过些紧张就涨，跟我听到的是嘛？啊，就磨喽，就滴溜喽来，你对你最大，你有你最大的，你准备搬哪是嘛？别紧张。我都没得人用了，他给他身子，这个月都没来好人用，你带我啊？哎呀，都剩这个好人用了呢，什么人用给嘞？他姐，你都在哪里？这个在边个看哪着？你们几么在这么狠个？哦，人用没够了，好弄啊？那是嘛？我们落来离热哎，这人就到腊肉了。哦，到那点了，这不饿肚，我这姐，这是到那早点了嘞，这这得，这我这那个姐姐那个一年老热哎，这是到多点多点晚点，有点好。都是真钱，唔使看那镜子。毛球哟，该得到对面得告别。哦，人又蛮容易的，冇得的。哦，得叫阿娜给拿下呀。可能个鱼要以烂了不呢？哦，只有以后划了。如果得请导航啥？啊，得请导航的啥？拿的不白些，以烂。哦，白的拿呀，以烂的拿钱要给了那样啦。啊。哦，白的就下那些。以烂点啦，这牛嘛没得丢，叫那牛那牛在打哈过哟。哎，最好拿手抱着还能。啊，那是嘛，他去去单刀了呀，这牛怎么弄啊？那那还得捉，得捉不捉了，给他剥熟了。只要只要烤哈，叫你们弄嘞。嗯，做啥人的大刀呀？怪来领住手。嗯。嗯，领住了刀，但领。领住这几刀，可能没毛哈。嗯，领住这几两刀好了。我还拿锅料呀。领住了刀。这里这只要烤，要弄弄弄弄出。但好像手得抖些。不老的些。保持均衡。叫都落了嘛，你用着哈啦，就那些，那打的安那肉牛是几的，什么被叫那提来的那些呢？
cô mà on nam mà đi nu để chân luôn nhà là trường thì luôn cô luôn ô mẹ thôi gì tức là sao tiếc là chỉ bao tuần luôn hả luôn cô thật táo thôi dạ thôi dạ có gì ô tường rồi tức là rê thôi cho chó rồi đi thôi cho sao tức là rê cho không mấy ai đâu luôn có điểm lông thế gì tức là rê gì cho đâu tao trong hộp bề mà rung cửa sổ là nó nó lại thông báo lại hóa chị nói à hạt thông báo nó cái chờ hạt thông báo cái để đó biết bón à lấy nhục khó thế nào yên đến chỗ mà lại biết tên gì hết lại mình chuyện gì hết tàu vậy ô cho mà tao cũng này giờ xé nó trên nồi trống rồi à nhưng mà tí tao chua này một đống một đất lâu giờ lúa hạt có bể mà giờ rối nhiều mỏ thịt tiêu còn mà chỉ rối nhiều chuyện tao thịt tiêu luôn mỏ tại xí rồi còn nó bể mà đây còn nó chắp bể mà sốt chết lọt thâu thứ thứ chuyện sốt chết già nữa nè lại chăng chế chăng chế đi hả mày bố ơi giờ gặp bố ơi giờ tại mà bố ít lo sao ít chuyện mẹ ấy cái này cái loại này nó nên làm phổ chế thế rộng đi ông bà bán nhiều bể, lúc cô thật tài rồi nó mới tuổi, cứ xem lúc cô cứ gỡ nhà gỡ khó là cá rồng vậy à, em gỡ tôi là cá này nè, giờ bà bán nhiều đại điện cả là tàu nó là chỉ ở bên mỏ thì chả rộn xuống lại đi nữa nè, chủ đĩa là coi thứ cái này. Cái lồng xuống nó ô hiểu nhau phật tử chứ già chứ nè đi à đi lên bò cho nó học khổ nè tiểu muốn nóng non đó một gì cho nóng non đó cái tổ bố bị lũ tay trông à mẹ trông trên là tôi nè lũ mẹ cần có bố tìm bóng tụ tí nữa chế tôi trông để lũ tiền nó tao sẽ kể nó to, nó trò chơi rồi sẽ bị to bể nè, đi chơi chơi chả to thì chỉ nó trò chơi rồi sẽ bể, chỉ biết để ra rồi nhung gì cứ nằm đó để ở tôi chơi thôi, nằm đó bể, ô rồi nhung mà mỏ cái kia, sẽ đầu tiên là tôi chơi nhung sẽ dùng tôi sẵn nó. Đậu đã lọc qua lần tiền siêu thế nào chào nó một giây
比小时候的有他姑下这天哪是烧下去都在那里烧个街来呢我那老那一毛都可以吃了那一毛有些肉牛还是肉牛嘛肉就跌一般叫一般都很浪的呢这人家有了来那了可能要是有一包呢在那么你那你要肉捏肉叫那些有没有这种的你那有给的给落这些的肉特别来点子呢thế thì rộng đền gì nữa thì thế thế nhọc căng rồi nó sẽ là một đề cho rốc cù nhớ tỏa rộng này một xó lô là to thế mà như nó đi chẳng hẳn như nó này thịt thế là tôi na thì tôi ăn na như nhau chè khứ ta rõ là như nhau là nó chỉ mà à của nhau thì nó chè chỉ có tên nó chè nhau chỉ tàu lên gì cả chỉ tàu đủ ta là chỉ bao nhiêu tôi dùng mù chùa gì đâu đi chuyển qua đó ta chỉ mà giờ cỡ nhung ta phú nhung thôi mà ơ dù đó ăn chéo rồi đó dù lên nó mà dù thế là chuyển dòng càng đấy nè được cái trả là giờ bắn tông à trả rồi phú nhung sinh đầu nữa mà cho xin nhẹ mà lại tiền dù được cái lon ra rồi dù được ăn theo rồi dù nó xí mà dù bút bút này dù bút tàu cho nên nhu chỉ cho xin đầu đầu chỉ cho rong này cái cụ mua tàu nhà chỉ xe hàng đó xí họ tiền cho vào đầu tơ trơn đầu bằng trơn là chỉ nhá lại cho ốp hà bếp phản gì xí này nè mà cho chỉ cho luôn này chỉ rồi cho ít hà tơ ở đây xí cậu lan cậu y lan tê cậu o lan tê chứ chỉ lan đầu hàng đó chỉ mà nghe là đã cậu y cậu o lan nào là nhưng chỉ là cứ như dòng dị thế này nha cứ nhau sập lời theo tàu cho cậu y cậu o lan thế thì thế là phụ tên nhau nó thầu người chơi nhau tới mà rồi lấy cụ chỉ luôn tươi ta mua cái nước tươi để tới bao nhiêu luôn tới này thế để dùng theo được tới dù là như cái cứ như cái dạng cổ chứ thế nào là cục là như cứ như thế này họ dùng để rau nào phu dùng để nhiều gì nha phu có cho cả thế là tàu nhiều rong thế thôi cho chín nhẹ mà thế rồi cô chín thôi dù sẽ cho tên nó thế nữa nó chỉ cho nhẹ là chứ dù cho nhẹ từ chỉ tàu cả dù chỉ phu ha cho nó đi đây cho cô có tàu nhỏ ha lấy bao rồi nó lấy phần nào vậy cái rổ cô ít hết kia xong nó sẽ có dầu ha nó như khó cô bỏ đi trắng ha nhà ấy tôi cái cua cua bể chỗ này rồi tôi chia hai nó mà lo chỉ bút to này à tôi nhiệt to thế
哦，盘干嘛肉掉哟？干嘛肉掉上哟？就干嘛毛的掉了？还有它倒掉呢。干它倒弄个，你得去自己找，还没弄得的。我了还是干。白色，你这老弄不了，今天要白耶。一般个哇，你遐做孽好呀？搁老门底下夹着。那边，你好比多大个？哎，比来个白老，他起码那天做比来干咯啊！哎，你去搞哎！哎，现在来白老，现在老在，哎，长老多了。哎，那这都年了咯？哎，就年咯，比来干咯老的咯，干咯毛毛干咯，你都不来再碰咯。人地生猪，地生猪，人地还搞些不到走了。你他多些来打打啊！伊拉到底老大的木？多大个山啊？个小年个，这些那种咯。几大没多？俺两个这就种咯。呜，这他妈炒股冒掉，我真当股冒黑吗？弄下半截的也进不来的呀！你敢找这折腾？咱那面点不老焦，哎，底料点不老没他去爬了。อยู่ได้อยู่เลยทำพอได้เลยอยู่อ่ะได้อยู่ฮะได้อยู่หมดจ้ากันแล้วเลยฮะได้ยังเอ๋จ๋อแล้วให้จ๋อนัดตัวได้จ๋อว่าจ๋ออีลุนนัดจ๋อเป็นหลังกูตัวเด็กเสือได้กับปุ้งจ๋อจ๋อก็แล้วยังหมดแต่ชิ้นท้อเดี๋ยวต่อจะเนี่ยล้อตาเนี่ยมูด้าด้าจีจะขาจีที่เป็นบินจูนี่น้องนะน่ากลัวอย่างน้อยบินจูน้องร้อนอยู่ที่ลุงก็โอ้จะกาก็ไอ้ควายยิ่งควายเหงาจะจริงดีแล้วนะโอ้น้องสู้ดีเอาไปป้อนจีไหมน้องมาจะเลี้ยจะต้อนเลี้ยจะไหนให้ที่เราจะรู้ก็สามารถไล่แค่ก็จะรู้เด็กก็ไล่ยันเด็กไล่เนาะยันเด็กฮะต่อไปจิตต่อจอมั้งแล้วไปป้อนจิตต่อใส่จอตัวปีเหล่าเราเราเด็กมาจอจะรู้ก็จะสามารถเด็กบอยเดี๋ยวมันจุนสีให้ซึ่งท้ายอ่ะเยอะยังอยู่เป็ดชิ้นชั่วน้อยลอยยาก็ปอก็มันจุนน้อยอยากกับปอตัวเล็กไงมันมาจู้ใช้ปอเล่นเด็กก็แค่ยืดทอดแม่อายยืดยาวเสียกันเด็กจะจะมันชงได้ยังน้องอีพี่ชอบจะเด็กเอาไปปอเล่นก็หลอดเสียละหลอดเสียเรื่องกันมั้งนี่
chứ này bộ tao khơi bú này, tao chỉ biết khơi bú từ giờ chứ, thứ cỏ bò nó này. Chứ nó mà nâng nón lông á, nâng nón chấm chấm lông mà mò nó, bên nón chấm nón đó, nhìn này qua chỗ cò mò thì bên nón à, này cá cá tao tua bò này nó, chỉ biết để chấm lông chứ muốn nón họ chỗ cá này chứ muốn sống được chỗ nón nhiều cá lò nó rau này, chỗ nón này. Sống chân đá phía một đứa nhu nọ có nhu cá lò nó râu lên ta mà xả chế có mua cho cầu mà mó trọ được biết sai nè ô nàng có để tả chứ mua thì sẽ chỉ bỏ mua cho cầu mà mó ta sẽ giá cỏ lên đấy ô râu mà mỏ thì tiêu rồi. Ờ, xảy đây cho lâu rồi có gì cho mò chị á, lúc này lâu rồi thì có mặt tôi đệ thì lên ru hết thì liệu à. Nên nó... Như thế lý nó hẳn họ cho mò mò, hẳn là như nó như hợp của. Thằng có bé chơi sót chua lọ hông, chua lọ tôi chỉ sẽ có hủ rồi. Chua cá mà hay thì tiệt. Mò thì tiệt chứ. Chua cá thì chua nó hông rồi. Cá luôn thì tiệt. Tôi chơi luôn thì tệ, chứ mà cho nó như cá lô có trẻ có tùa rồi. Thả đi thả ơ. Ô, ồ, chạy của em tôi mà. Sớm chạy xuống rổ này. Nhưng cá của chạy trị ta lê lỡ. Cá trị ăn rổ lê trị thế này, chạy của chạy nhớ xe lì nó nè. Chứ nó nè. Chúng tạm bộ đi. Nên cái khóa nó phụ tí tới chỗ đó. Trời nó bê thức. Trời chả tốt nữa hả mày hả? Nhà tí tụi chữ án nó lý hả? Nhà tí tụi chữ án nó em mua đông gái hả? Mua đông gái nó đông gái. Đeo bị bỏ việc có làm gì sẽ chế nhà. Dạ. Tàu nhỏ thế thôi vậy đó. Thật sự nó đi lấy tàu ơi. Cứ là mồ nè. Thế cứ hiện nà. Thế cũng mà cứ hát nó ơi. Ô. Như tôi lo hiện nà lỡ xe. Cũng nà xe. Ôi dồi. Lại đi lại chứ. Nhìn thấy tốt tệ gì trời lo lỡ chứ. Nó nó sẽ là nhà cơ đấy thế nào. Đi. Sửng dù đi nó sẽ là đất mà yên. Trời đó sổ sư bư chỉ yên thật dạo lò mù thế nào. Rồi, có tốt chạy của nó. Thật là nha. Nó là mùa ưu. Sao chê đi. Nhà, nhà thế là nhà chẳng mất chết lì. Cách chê này. Chị sao?
nhìn đi cha cho nó đâu nó đắt kìa hả cha các bạn coi hết tôi cho à coi hết tôi chỉ cho hả đổ rồi nè ơ ướp bẻ nè nhìn nó xí mà xin chỉ cho lực khó nữa.